a dangdang CDF pawl hei ti bantuk le CNA hei ti bantuk le CB hei ti bantuk le khati mipi nih eh nan hmuh ko lai khi lai zong tampi um ko khi eh CB a ṭan deuh hei ti bantuk le eh CNA a ṭan deuh hei ti bantuk le CDF a ṭan deuh hei ti bantuk khi eh mah bantuk khi zei ruang dah tikhin khi a um kan ti si le miphun kong ah kan i fian lo ruang a si ti khin keimah ka hmuh ning si. Miphun kong ah kan i fian a si ahcun ziah CNA hi Chin miphun nih ralkap kan neih chunmi si. A dang ralkap um lo tak kan ti si ahcun Ṭawlhan hi dothlennak timi a thok hmasa cem CNA si. Hi hi miphun kong kan fiang si ahcun zei ruang dah CDF ti khin kan hei kal, zei ruang dah CC ti khin kan hei kal, zei ruang dah CB ti khin kan hei kal. CNA ah khin pumkhat ah kan fun dih ding si ko lo maw? Miphun kong ah hin kan i fian lo ruang ah hin CB CDF ti khin kan i ṭhenmi si ko lo maw ti khin keimah ka hmuh ning si. Cucaah cun miphun kong hin kan i fiang bak a si khan cun Chin ralkap pakhat CNA pakhat ah pumkhat ah khin kan dir dih ding si ko lo maw, kan i funtom dih ding si ko lo maw timi khi keimah ka ruah ning in mu maka zawn ah khin kan dir ding si ko lo maw ti khi van chim ka duh. Cu mah hnu lawnglawng ah khin Chin ti kan fiang i pumkhat kan si hau ti khi kan fian si khan cun cucu one comment si ko lo maw ti khin keimah ka hmuh mi si. Cucaah cun tu chun ni miphun rian ka timi kong tunai ka van chimmi kha mah pawl zong kha van tel. Cucaah cun one comment kan kal khawhnak ding ahcun keimah zong hi Matu miphun van si hmanh selaw, keimah zong hi Hakha miphun van si hmanh selaw, keimah zong hi min a kample miphun zong van si hmanh selaw kan dihlak a Chin kan si ti khi kan i fian bak hau mi si. Cucaah cun Chin ti kan i fiang bak si ahcun CDF kan si ah, CC ralkap kan si ah, CNA kan si ah, CB kan si ah one comment kha kal kho ding kan si ko. Cucaah cun tu chun ni tuan deuh i CADC ti bantuk te hna kan dirh cu mu kan kal kho lo. Hi te hna kha tampi um cu. Zei ruangah kan kal kho lo? Zei ruangah kan kal kho lo? Kan dihlak Chin kan si ko tlung. Kan miphun tete hi i dang ko hmanh selaw kan dihlak hin Chin bia kan si ko tlung. Chin ti kha kan fiang ko si ahcun a ṭha maw a chia maw hmun khat tein hri khat tlaih in kal ti ding kan si ko lo maw ti khi mipi nih kan i fian ding a mu. Keimah ka hmuh ning cucu si. Cucaah cun one comment kan kal khawhnak hnga ding ahcun Chin timi ah khin pumkhat khin thei a tlai ding kan si ko lo maw? Pumkhat kan si ding si ko lo maw? Cucaah cun theihai kung ah khin thei tampi a tlai kho lo cu theihai kung.